PMG, kindly flash the dalit a pakibat. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. Itamu ngan pu. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. magtipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la masalese ing kekayung face mask anggang mayari pu ing misa. At agantan la pu reng madla na makiabe tamu pu karing pakibat, dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Ing kekatamu pung magmisa i Reverendo Padre Nolasco Fernandez. Talakad tamu pu para king dalit a pamuklat. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, pinili na ning Dios Ibpa, agpang king parasan na, at pepabanalan na king kapamilatan ning Espiritu, ban mamintu kang Jesucristo. Layun melinis king pangapisikan king daya na, ing grasya ampong kapayapan, mantabe sanang labis-labis kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, aduang importanting kapagmasusyan ngening aldo iti, ing mumunang dili, solemnidad ning Immaculada Concepcion. Ing kekatamung Indu, mipangagli yang alang kasalanan. At ing kadua pu yapin, pagselebran tamu ing pangatalakad, pangatatag ning kekatamung parokya. 193 years ne pu anting metung a parokya. Pasalamatan tayang malugud a Dios para karing egana-ganang grasyang binie na kekatamu. Salamat king Birhen Maria, salamat pu karing egana-ganang menimuna para mitalakad ya iting parokya tamu. At bang kanita, pasibayu king mipnung kapakumbaban, sisian tamu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sidya ming Birhen Maria ban maging karapat-dapat nang Indu ning kekang Anak, dinake meng makapauna king kaligtasan a yatad nang Kristo kapamilatan ning keyang kamatayan, at pepanatilyan meng alang bakas kasalanan ibat pa king mumuna nang penandit ning keyang pangakagli. Saupan mu ke sana kapamilatan da ring keyang panalangin, ban mibie-bie keng mipnung kalinisan arapan mu. Iti adwan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Ing Ginung Dios inaus ne ing tau, at ngana kaya, "Nukarin ka?" At ing tau nganang mekibat, "Dimdam da kang daratang king mula, ikit ku king lubas ku, inya sinalikut ku." "Ninu ing sinabi king ika lubas ka?" nganang kinutang ning Ginung Dios. "Mengan ka king bunga ning dutung a binawal ku keka, ane?" Mekibat ya ing tau, "Ing babaing binye yu kayabe ku, ya ing minye kanaku king bunga, at mengan ku." Ing Ginung Dios kitnan ne kanita ing babai, "Bakit depatan mu ing anti kanyan?" Mekibat ya ing babai, "Ing ubi ngan lininlang na ku, inya mengan ku." Ing Ginung Dios sinabi na kanita king ubi ngan, "Uli ning depatan mung yan, misumpa ka karing sablang animal, malyap man o matunud. Igapang me ing atyan mu at king alikabuk ka mangabiayan king kekaba ning bie mu. Ibili ku ing pamikasama pilatan mu ampon ning babai, pilatan ning palipi mu ampon ning palipi na. Iya panasaktan na ka king keyang buntuk, at ika panasakitan me king kekang sakung." Ing tau inaus neng Eva ing kayang asawa, uling ya ing ima ra ding sablang mabie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. Itamu ngan pu. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. Dalitan yeng bayung dalit ing Ginu, uling ring makapagmulala nang depat. King sarili nang upaya, king banal nang sikanan, ya ing migdalang kaligtasan. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. Ing Ginu pepakit na ing keyang kaligtasan. Lintad na keyang katuliran karing bansa. E na kakalingwan ing lugud na't katapatan king meto bale ning Israel. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning kekatang Dios. Purian meng mipmung tula ing Ginu, o meto labuad, ikulyo mu at idalit mu ing kekang tula. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. King Ginu idalit yu, bayung dalit idalit yu, makapagmulalang bage depat na. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karing Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua, bayu ya pa melalang ing meto sikluban, pinili na na katamu king kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis, at mibebekit muan lugud king arapan na. Telaga na na kanita pang minuna ing ampun da na katamung antimong anak na, king kapamilatan nang Jesucristo, iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian. Ban ding sabla, purian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu king pangayagum tamu king keyang pakamalan a Anak. Ing sablang bage mararapat agpang king telaga na't kaburian ning Dios, at iya ing pinili na kaming maging sarili nang balen, king kapamilatan ning pangayagum mi kang Cristo. At iti depatan na para king sarili nang paksa a manalumpakan ketang inari na na king lub na manibat pa kanitang kamumulan. At telaga na kaming maging mumunang diling manalig kang Cristo para king lalu nang ikaligaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tiburan ne ning Dios ing anghel Gabriel king metung a balen ning Galilea a milagyuan Nazaret, king metung a birhen a makatangu nang maging asawa ning metung a lalaking milagyuan Jose, metung a palipi ning Aring David, at ing lagyu na ning birhen, Maria. Karas ning anghel, sinabi na kaya, "Tumula ka, ikang kitmuan grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai." Misdan yang e mu nanu i Maria, inyang dimdam na ing amanung anti kaniti, at isip-isipan na nung nanu kaya kabaldugan iting pamamuge. Dapot sinabi na kaya ning anghel, "Maria, e ka tatakut, uling kalugud-lugud ka king mata ning Dios. Lawan mu, kagli ka, at ibait me ing metung a anak a lalaki, at ing ipalagyu mu kaya Jesus. Maging maula ya at mayaus yang anak ning Kakatas-katasan. Ibie ne kaya ning Ginung Dios ing trono nang David a pipumpunan na. Mag-ari ya king bale nang Jacob kapilan man, ing kayang pamag-ari alang kapupusan." Kitang nang Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, ngeni aku metung kung birhen?" Mekibat ya kaya ing anghel, "Ing Espiritu Santo tipa ya keka, at ing upaya ning Kakatas-katasan lilungan na ka. Inya ing anak a mibait keka banal ya, at mayaus yang anak ning Dios. Lawan mu, ing kamag-anak mung i Isabel, busal ning kayang ketuan, pengagli ne naman ing metung a anak a lalaki, kanam na nang bulan ngeni, lipat ning sasabian da ring tau king baug ya, pablasang para king Dios alang imposible." Sinabi nang Maria, "Metung kung alipa ning Ginu, marapat kabud kanaku antimo ing kingkas mung amanu." Kaybat na nita, likwan ne ning anghel. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Good evening kekayu ngan pu, Apung Ted, Father Ben, siyempre, Apung Makmak, Apung Jasper, ampo ing kekatang parish priest. Good evening pu kekayu, Among. King kekatamung kapagmasusyan ngeni, lalu na king Immaculada Concepcion, dinan da kayung ditak a palaisipan. Malyari tamung pigunaman, e mu ngeni, metung yang kutang a kailangan tang pakibatan, e naman mu ngeni pwedeng kabang magprosesyun, pwedeng angga keng Pasku. It doesn't matter. Basta't pigunaman taya sana. Ing kutang makanini ya pu. Ono mong i Adan, yabe ta ne i Eva, e re pengan itang mansanas a ausan da? Ausan tayang mansanas. E na naman mu sasabian ning Biblia na mansanas ya, basta't bunga yang tanaman ketang libutad na ning hardin. Ono mong e re pengan ita? Atin ta kayang Immaculada Concepcion ngeni. O nu mong e la mikasala, in other words, nung e la mikasala i Adan ampo i Eva, atin tang Jesus ngeni. Again, e ta ne man pu kailangan pakibatan ngeni yan. Metung yang pamigunam. King mumunang pamamasa, ibat ya pu king chapter 3 ning Genesis. Anya kasing lalanganan ning Apung Ginu ing eganagana, ngana kari Adan ampo i Eva, kekayu ngan yan. Ing eganaganang akakit yu yan, kekayu ngan. I-enjoy yu, palabungan yu, parakalan yu. Puera mu, ana, ana ning Dios, ining tanaman king libutad, e ye pakialaman. Ot ya pang pekialaman da ne pu. Masyasya siguru talaga buntuk ing tau. Sinabi na na ning Dios, kekayu ngan yan. Ini mu ing pakisabi ku, e ye kakanan, e ye tatakman, e ye pakialaman. Ot yang pengan da. Pota pung bagya, sabian na nga pung Noli kanyan, potang ketang tinape. Kuanan ye ini, iko ngan at kanan ye. Karakal da pu reng kapatad tang Katoliko, e re buring kanan itang papakana ning Apung Ginu, katawan ne ita. Anyang sabian nang e ye kakanan, pengan de. Ngening sasabian na, kanan ye, e re buring kanan. E masyas buntuk ing tau kanyan. Pero dinan da kayu pung clue, dinan da kong clue, ban apakibatan ta itang kutang a ita. Ing clue atyu ya king kaduang pamamasa. Sulat neng San Pablo kareng tau Efeso, nganang sasabing San Pablo, king kamumulan, keta pa mung umpisa ning pamaglalang, telaga na na ning Dios, tenam na na king lub na, ing gawan na katamung kayang anak, king kapamilatan nang Kristo. Tenam na na king lub na. Telaga na na. He destined us to be His sons and daughters, to be His beloved children. Keta pang kamumulan. Sopan na katamu pu nita para apakibatan ta itang kutang a ita. Nya pala ketang Exultet, itang Exultet, itang babasan tamu pu neng Easter Vigil. O kasalanan, ngana, kasalanan nang Adan, kasalanan a tutung kailangan. Nandin pung pakiramdaman king mumunang pamamasa, kakuswelu kung mekaramdam. Ulitan ke pu kekayu itang sinabi na ning pamamasa, ngana, ngana ning Ginu king ubingan, uli ning gewa mung yan, misumpa ka, miparusan ka, gumapang ka, mangan kang alikabuk. O ing ubingan yang perusan na, ing ubingan yang mikasala. I Adan ampo i Eva, ila ring mikasala. O ing ubingan yang perusan na, uling e ne agyung parusan ing kayang anak. Telaga na ne, ngana ning pamamasa nang San Pablo. Tenam na na king lub na, anak ko reni. Anya nyang mikasala la, e no agyung parusan. E na siguru ayalak. Anya binaling na ing pigdiskitahan na, ing ubingan, yang perusan na. Angga na pu ngeni yan, aliwa ikata ing paparusan ning Dios. Dakal la pa karing kapatad tang Kristiano, e la maniwala kanita. Ing Dios, ing perusan na, ing kayang anak. Dapat sana yaku ing makabitin ken. Oneng e na ku agyung parusan ning tatang ku. E ne ayalak. Anya ing perusan na ing kayang anak. Yaku pu, maniwala ku ing para sana ning Dios, sinabi ku ne nandin. The purpose of God in sending us Jesus is not the cross. The purpose, ing para sana, nganang San Pablo, gawan na katamung anak na kapamilatan nang Kristo. Nya peparalan ne naman para paten ne king krus. It was just incidental. Accidental ya mu ita, mikasala tamu e. Pekibatan ku ne yata itang kutang ne pu. Agyang e ta mikasala, atyu pa mu rin i Jesus. Pekibatan ku ne para kekayu, pero pigunaman taya. Atin tang Immaculada Concepcion ngeni, i Maria, pengagli yang alang kasalanan. Kailangan ya pang mamiling indu ing Dios. Kailangan na kata pang datangan ning Ginung Jesus. Deng pung pakibat atyu la kareng pamamasa ta ngeni. Itang John 3:16, ya mu ata kabud memorize kung sita-sita. Gospel ne pung San Juan, 3:16. Tarianan ye keng wedding bukas, ba ye nge akalingwan ye. Istung tinud kayu, balatuan yu ku ne. John 3:16, 3:16, "For God so loved the world that He gave us His only begotten Son, that those who believe in Him might not perish, but might have eternal life." Talakad tamu pu para king pamipasyag king kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios. A mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ning santo, king pangapatawad ning kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Timawan at pinili ning Dios ing Birhen Maria karing sablang babai, pauli ning keyang kasalpantayanan, ning keyang kapakumbaban at kapanaligan king pangaku ning Dios matupad la. Pasaup ta keya at ngatamung sumabi, Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangid ning kasakitan at mabilis a pamagbayu king kekatang panaun. E ya sana milako pag-asa, nune mitmu yang tiwalang manaya king panyatang na king ligayang Kristo. Ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa. Misan metung la sana ngan king lalam ning pamagreyna ning kekatang Indu. Ngatamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para kareng anggang pengaring babai. Ipakit da sana ing maragul a lugud kareng anak Antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga. Tanggapan da sana king kahinhinan at kalinisan. Migit e palak a ulaga kesa king makayamuyut nang pita ning yatu. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para kekatang ngan, ing lugud da kang Kristu, dinan na kata sanang sikanan, ban apakiapusan taya i Maria, ing ganap diling modelu ning kayapan Kristiano. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kekatamung parokya, manatili kekatamu ing tune pamanyuyu kareng kaparang tau, anting pamanyuyu tamu king Ginu. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. Para king kekatang komunidad, anting pamagmasusi king aldo ning pangatalaga ning kekatang parokya ampong syudad, isundu da sana king kebaban ning panaun ing pamanyuyu king balang miyembru niting komunidad at kareng aliwa pa. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan. O Ibpa, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin para king kekaming parokya ampong syudad. Ing balang metung kekami maging tapat king pamanuki king kekang kaburian, anti nung makananu yang migua ing Birhen Maria, a pinili mung maging indu nang Jesucristo a kekang Anak, a mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ligaya ning keyang lagyu, king kekatang saplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan, kaniting kapiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria, pepanatilian meng timawa king pamikasala, manibat king mumuna nang penandit ning keyang bie. Saupan mu kami kapamilatan ding keyang panalangin, at linisan mu kami karing kekeng kasalanan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampong nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu pepaintulut ing midungisan ya ing Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitmuan me king grasya bang maging indu yang karapat-dapat para king kekang Anak. King pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia, a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan, anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekami ing Talapangabus, ing Korderong alang kasalanan, a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai, ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios a mayupaya. Nuan daratang, nuan daratang, king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios a mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukuban pong pabanalan mu la king Espiritu mu, Reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong mipnung kasalpantayanan at lugud, balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalaban mu sana ing ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimanan ding banal mu. Muna kambe na ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampong maligaya mung martir, kambe di Santo Domingo ampong San Pio V, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patna king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, Florentino ing kekaming arsobispo, Pasiano ing kekaming obispo emerito, ding sablang obispo, pari, lalung-lalu na ing kekaming kura paroko i Father Nolly, kayantabe i Father Meg at Father Jasper, anti mu rin, kayabe ming pari ngeni, Father Ben at Father Tedley. ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mu't talakad arapan mu. Lunusan mu lang mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ganakan me ding anak mu, di Don Angel, Doña Rosalia, ampong Padre Macario, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning binyag mete yang kayagum nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie, king panyatang ning panaun a patalakaran na lang Kristo ding katawan ming maina, at gawa na lang kawangis ning katawan nang maslag king ligaya. Malugud mu la naman sanang tanggapan king kayarian mu ding meyangu na bie ming kapatad, ampon ding sablang sinuyu keka a memu na keti king yatu. Karin mipanaya ning mirakayanan king ligaya mung alang angga, potang pulisan mu nang lubus ing lua karing mata mi. King aldo ita, tangalan da ka, O Dios mi, antimo nung makananu ka maging kawangis da ka kapilan man, at purian da kang alang kapupusan. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ing Ibpa pepanwanan na katamu, patawanan tala naman ding kapara tamung tau, ibat king pusu at nga tamung magkanta. ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu, ibie, ibie, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na. Katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamakinabang, tukyan tala ring CGC o usherette nung nukarin tamu maglinya. Bayu daan pa rin pu at alang sasabing amen. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu pinili me ing Birhen Maria, at e me pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramento ning lugud, ikabus na kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dapat ning pamagtagulaling ampong panibala king kalinis-linisan a pangakagli ning Nuan a Birhen Maria. Siklaud tamu pu. Lalam na ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios, kabang tutunggen mi la ring amanu niting dalit a ginabit na king pamanalangin ning banal a kapulungan, kekaban ding dakal a siglo. Akakit mi la ring sarili mi ngeni arapan mu, o kalinis-linisan a Indu mi. Ikaming bibilug king katawan nang Kristo, a atyu king bansa mi. Tutunggen mi la ring amanu niting dapat ning pamagtagulaling ampong pamanipanibala karing tinipun mu, bayu king sabla ding kapanayan ampong kaligaligan ding sablang Pilipino, kaniting penandit ning istorya mi. O Indu ring memalen mi, kakatula mu ing bansa mi, Pueblo Amante de Maria, balayan a malugud kang Maria. Balu mu la ring sablang kasakitan mi, ampon ding kapanayan mi. Pauli ning metung kang Indu, panandaman mu ing pamagkapilit ming mamili, pilatan ning mayap ampon ning marok, pilatan ning sala ampon ning dalumdum, a lilingasngas king yatu, king kasalukuyan a panaun. Indu ning bansa mi, tanggapan mu ing dalung mi, king masikanang agyag ning Banal a Espiritu, ikami naman mismu ing lalapit king pusu mu. Kaulan mu kami, kambe ning lugud ning metung a Indu, ampong talasuyu ning Ginu. Ding memalen mi ampong ing bansa mi, a ngeni panibala ampong tatagulaling mi keka. Uling tutu kaming migaganaka para king paintungulan mi keti king yatu, ampong king alang angga ring balang metung kekami, ampong karing sablang memalen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantum, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi. Ibat king pamikasama, pamanampalasan ampong pamilaban-laban a misasagsag ampong malira karing memalen mi. Ikabus mu kami ibat king kasalanan laban king bie ning tau. Ibat king kamumulan na king sepupunan ning Ima, ikabus mu kami. Ibat king pamakamate karing kalupang Pilipino, lual ning batas ampong hustisya, ikabus mu kami. Ibat king pamaglati king dignidad ding anak ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king sablang uri ning kailan katuliran king bie ning lipunan, ikabus mu kami. Ibat king makasadyang pamandakurak karing kautusan ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king pangalako pamanalastas king mayap ampong marok, ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king Banal a Espiritu, ikabus mu kami. Tanggapan mu, o kalinis-linisan a Indu nang Kristo, Iting aklis mi mipnu karing kapanayan at mabayat a pupusanan mi. Ding kasakitan ning balang metung kekami, at ding sablang memalen, mipahayag ya sana misan pa king mismung istorya mi antimong metung a balayan, ing alang anggang upaya ning kaligtasan, ing upaya ning mapamakalulung lugud. Lupigan na sana ing upaya ning kasalanan ampong dewakan a atiu busal mi. Ibayu na la sana ring konsyensya mi, O Maria, Indu nang Jesus ampong Indu mi, bie ampong yumu mi, manggaman king alang angga. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni et efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladua na ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ing kekang Anak, king pangayagun ming tambe ning Banal a Espiritu. Pagkalam mu kabang pagsayan mi ya ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saglit para karing mapilan pung paganaka. Munang dili pu, kalupa da pu ring mapilan a Domingo tamu pung announcements, karin pu king kilwal as part of our restoration efforts keni king pisamban maragul, atin tamu pung titindang aslam. Reta pung e pa mekasubu, atsu la pu karin, deti pu makasaup la king pamipagawa ning kekatamu pung parokya, ing kaluguran pu tamung pisamban maragul. Kalupa na pu ning binggitan nang Among Noli, nandin magumpisa ing kekatang kapagmasusyan, kaniting aldo pu, ing Santa Iglesia parangalan ning Indung Birhen, kaniting mal nang solemnidad ning Inmaculada Concepcion. I Maria, ing pinili at sidya ning Dios, kanita pang kamumulan, ban maging malinis nang lulanan ning grasya at lugud na. Yapin ing Ginu tamung Jesucristo. At kaniting aldo mu naman, babie tamung kapurian ampong kapasalamatan king Dios, king 193 nang pamanantabe kekatamu. 193 years. Antimong parokya at antimong metung a balen. Kaniting aldo gaganakan taya ing pangatatag ning Holy Rosary Parish at antimurin ning Balen Angeles. Nya pin pu, antimong pamipasalamat king Dios, metung karing kekatamung koro, ding Servants of the Lord Choir, kambe ning mabilug a Holy Rosary Parish Music Ministry, sinulat lang metung a himno, metung a dalit, para king kekatang kaluguran a pisamban maragul at Lakan Balen Angeles. Metung a pamiparangal karing atlu tamung patulunan, ing Santo Anghel, ing Virgen La Naval, at i Apung Mamakalulu, alang sawang manantabe kekatamu ngan, kilub ning makabang banua at ding banuang datang pa. Kaluguran kung amongs, kaluguran kung parokyanos, deboto, pakiramdaman taya pu iting kanta a mipalagyuan Himno Pueblo de Angeles. December 8, 1829. Ing Barangay Culiat, dake ne pu ning San Fernando. Kanita ing Culiat, baryu ne ning San Fernando. At meging Angeles ya lagyu, inya pin December 8, 1829. Angeles to honor our guardian angels. Ampo pa ing metung kareng founders, ya pin i Don Angel Pantaleon de Miranda. Nya mipalagwan ya pung Angeles. Antimo ring December 8, 1829, miyagnan pu, mitalakad ya mu na naman ing kekatamung parokya under the patronage and protection of Our Lady of the Most Holy Rosary. Nya pin pu gaganakan tala reng menimuna para mitalakad ya ing balen Angeles, balen ya pa mu pu kanita, at ampo pa ing parokya, i Don Angel Pantaleon de Miranda, ampo ing kayang asawa i Doña Rosalia de Jesus. At inyang January 1, 1964, me-inaugurate ya pu iting balen into a chartered city. So, January 1, 1964. The three holy patrons of the Holy Rosary Parish and Angeles City have guided us in our journey. First, the Holy Guardian Angels, who are the titular patron, sacred protectors, and defenders of the city. January 1, 1964. The angels Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Pasalamatan taya ing pasibayu ing Apung Ginu, palakpakan taya ing Dios a malugud kekatamu. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan, king kapamilatan ning Anak a beit ning Nuan a Birhen Maria, papangaintuliran na kayu sana king labis-labis nang bendisyun. Amen. Kamtan yu sa ing sablang penandit, ampon numan karin ing kayampunan ning Nuan a Birhen, ngeni king kapamilatan na, pengaintuliran yung tanggap o tinggap ing mismung penibatan ning bie. Amen. Ikayung sablang mitipun keti, kaniting kayaldawan, bayung pagmasusyan ing kekatamung piesta, kambe ning mayumu yung debosyon, mantabe sana kekayu ing tula ampong kapayapan, a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.